Amin. Mari tapuji matuhata, mari ni kita sian buku ende 40 ayat sada 1 ayat tolu. Mar hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia na tumopalangi do tanon. Amin. Marolok-olok maho jala marlas ni roha, ale borusion. Aidama, naroma au maringanan di tonga-tongami, nina Jahoba. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale amanami jala debatan nami, namandok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Allah disuruh ho anakmu, Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami sian dosa dohot hamatean. Hupangi dohami, saipatiur jala rajaima rohanami, marhite-hite tondi porbadia. Asa unang hurahanami, mida hahmet metonai. Urupi hami, asalam hutanda hami ibana raja naungroi. Sisombaon ni sandok jolma na di luat portibion. Amin.
Marindi Maita Sian Bukuende 530 tolu ayat 1 dot ayat 2. Jesus Christus Romaho Siano Tangihon hamuma patik ni debata sian pesalmen 37 ayat 5. Pasahat madalanmu tu Jahoba, jalahaposi ibana, asa ibana paturehon. Ima saatna rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Marinde Mahita.
Tatopo tima dosata, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, para sirohan nasumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami, halak pardosan nadangolon rotu jolo ni habangsa habadionmi, manopoti jalah menganggukon dosa nami. Manca jot-jot, huarsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambayah nami naroai. Dang huha holongi hami ho sian nasa rohan nami dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami, dibahini tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean, saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasil siani dosa nami saluhutna. Sayurup mimahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu hami dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasisiani dosa. Songonon dohatani Tuhan Jehovah. Nunga di arsai ho au marhite sian aka dosam. Jalan nunga di lojai ho au marhite sian aka hajautonmu. Au tutu, au sandiri menelesai aka pangalausim. Alani hadiroku, jaladang be hupa ingot-ingot aka dosam. Asangapo na dibata na digijang. Amin. Marinde mahitasian buku ende 180 tolu ayat tolu dot ayat 4. See
Tabegema hatani debata turpuk ni arimigon sian Heber bindu 10 ayat 5 ayat 10. Tajahama marsorim-sorim. Alanii ni nado di habobongot nai tu portibion. Dang di parhagiot roham pelean manang si leon lehon dagingi do di pauliho diau. Jadi nikuma naroma au mangulahon lomoni roham ale debata di pustahai do tarsurat taringo tuau. Nang pelean situ tungon manang pelean padesaan jalan dan longo roham dina pinelehon mangihuthon pati. Dungi di dogma naroma au mangulahon lomoni roham disima di pasohot na parjoloi asa di pajongjong na paduahon. Di bagasan lomoni rohanai gabe aka nabadia hita binaheni daging ni Yesus Kristus naung pinelehona na sahali. Ima sahatna hatani debata martua doakan natu mangihon hatani debata jalan au pepsa. Amin. Marinde mahita. Taha tidakon maha porseotai songon nahina tidakon nidongata saha porseaon di sandok portibion. Rap mahita mandok. Au persea di debata Jahoba. Ido ama pergogo naso hatu dosan. Natu mo palangit do tanu. Au persea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba nasasadai. Imanati nibu honisi Maria. Naga begabian si Anton di Purbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di pangumnya di silatus, namate terpajal do ibana di au pinar silang. Natua tu banuatoru dung ditanom, namulak mangolu di hari patuluhon. Amanai pargogo na suatu dosan. Disimai bana mulak sogo tutanon manghukumi halak na mangulu dohot tamate. Au porsea ditondi porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria atau penihala Kristen akan nabadia. Dohot dia sisiani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak daung mate. Dohot dihangluan nasora sudah. Amin. Tabege mati ting na masa di mingguan.
Damai ni debatana sumurung sian salhut naroha, imana mangramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibelta amang inang di ita salhutna, turpuk jamita di minggu Advent napapaton di bagasan tikion, imana tersurat di Yesaya 35 ayat 1 sahat rodi ayat 4. Yesaya 35 ayat 1 sahat rodi ayat 4 hujahahon ma di tonga-tonga ta. Marlas niroha ma halongona doh tano bakal-bakal jalan marulupulup maadaran jalan berbunga songo bunga pacur. Marbunga si tutu mai jalan marulupulup masama tutu parulupulup dohot pariyayaon. Hamuliaon ni Libanon di basa-basa hotusi rab dohot hinauli ni Karmel dohot Saron. Idaun nasida ma hamuliaon ni Jehovah hatongamon ni deba tata. Pargogoy hamu ma tangan akan adauk jala pahot hamu akapat na teluk-teluk. Dok hamu ma tuaka parroha na tahuton pirma to dimuna unak kamu mabiar. Idama debatamu nairo martubulhon dohot mamaloson. Rodo ibana tongon palua hok kamu ima sahatna. Di tasalhutna na dihaulongan di bagasan Yesus Kristus nuaing masuk mahita tuminggu Advent na papaton. Molo binereng sian joloon ra mungkin ngatumoro pandong di ibadah malam Natal. Ala benna di bagasan minggu sadarion mar Advent mahita alai lasto manong mar malam Natal. HP nian Advent sada, Advent 2, Advent 3, Advent 4 dang boy isirang marsirerena dui. Advent parjulus hatu papaton dungien nok sikok maibana di malam Natal. Ala di Advent papaton muse marsaringar mahata ni debata manggohi barita nauli di Advent na patuluhon. Molo di Advent na patuluhon diarahod do laho mariaia laho mamuji debata. Nuaing di ari Advent na papatonon didok ma rodo Jehovah tongon paluahon bangsona. Jadi molo hata paluahon marumakon keselamatan. Manang taringo tu pemulihan dui. Pemulihan keselamatan jala dikata pemulihan pe laos adong do maknani kata di paluahon ni ima pamalupon. Jadi paluahon pemulihan pamalupon. Amang dot inang di bagasan dosa do colma. Hidup ben nakat didetai di nomor 122 tariho tahu di bahen dosa nina ai di patu pado halua ota. Jadi natarihot di bagasan dosa do hita iko di palua. Na ditoruni dosa do hita ditoruni hamatiani do hita uban iko di palua. Jadi pemulihan pemulihan na menyeluruh do. Ima baritalas ni rohasian Advent na papaton. Amang dot inang puasa apala di pasaha si Yesaya tuhala Israel. Di tonga-tonga ni habuangat do nasida. Di huta Mesir. Alai ditiki palubahon si Yesaya uhum narotu tonga-tonga di bangsa Israel. Rodo nasida lah mangalului pangurupion tuhuta malang tu bangso na pikir-nikir nasida bui mangurupi nasida. Jadi di tengah-tengah ni situasion ternyata bangso ipe maben nasida dang nyaman, dang tenang. Justru semangat mereka makin patah. Ay memang dang di arah debata nasida lau mangusad di tu bangso nagugu. Ala di arah debata nasida mangusad di tu holat tu debata. Ala kenyamanan, keamanan, kestabilan, keselamatan yang paling utama adalah hanya di dalam Tuhan. Ala ni marsari ngarman yang amang dot inang tu pokok tu hita salhutna. Idok hata ni debata. Rodo Jehovah tongon
paluahon bangsona. Marhiti hata ni debata di bagasan tikyom, adong mamanang pigahal di pasahat tuita. Hita pe kon na di palua do. Hita pe nuang di tonga-tonga na di hopit ni hisap-hisap ni daging do. Hita pe nuang amang dot inang di tonga-tonga niya kahagaliw do. Di tonga-tonga ni situasi yang tidak nyaman. Alani na perjulu marhiti hata ni debata di bagasan tikyon sia dia mahita di palua. Na perjulu di palua do portibion sian sahitna. Jadi hobartu data pemerintah di tahun 2020 adong maaka bencana alam naro makapit tita. Ra amang dot inang molo di Jakarta dang apala tahilala ala dipige-pige hutan selama tahun 2023 di dok 470 sadama kejadian tanah longsor termasuk na di Rohot na di Bonapasogi termasuk 150 lalu kekeringan huta kekeringan berarti moru maik nyon noeng termasuk na 26 gempa 24 gelombang pasang 2 erupsi gunung di sisa lukut na tabereng mamar sahid de portibion molo tadok tu keadaan ni jolma di badikot tu keadaan ni jolma amang dot inang donot tama mohop ale molo mohop portibion dang bui paracetamol lah mangalen obatna dang bui bodreksin na bui pading gatonon ima di batado hidup baina amang dot inang di arahon di baga-baga hosiji saya ma di bagasan tikyon marlas niroha mahalongonan do tano bakal-bakal jala marolopolop maadaran jala marbunga songo bunga pacur jadi onna manggebar di do halongonan ini padang pasir itu adalah tempat atau lahan yang sangat susah tumbuh-tumbuhan jadi moldo tubuh kasih suasana di son kering doon matani mual pe dang apaladong di son baka suasana pe paling kaktus ala kaktus boy dona tanaman yang menyimpan air di do tano bakal-bakal ope namang gebarhon tano na hurang aik doon ala di do mamang dot ina iko marlas niroha mahalongonan do tano bakal-bakal jala marolopolop maadaran jala marbunga songo bunga pacur marbunga situtu jala marolopolop masa matutu parolopolopon do pariyayan jadi di do keadaan yang gersang keadaan yang kering keadaan yang kurang justru didok dipapida debata manang diserakot debata idok hamuliaun ni Libanon di basa-basa hotusi adu arwa keadaan di Libanon ima sada hutan dui jadi natubu di si ima kahau ares na tibo-tibo jadi sejuk do di si ijo jala di si teratur do iklim nuang didokon amang dot inang hamulion di Libanon di basa-basa tu si dot hinauli ni Karmel dot Saron gabaran kesuburan dui je imana di baga-bagahon ni si Jesaya na pabuahon hai barwoni di patu pade batado hadinggano ni di patu pade batado di tengah kekeringan di tengah-tengah kering korantang di tengah-tengah tanpa ada pengharapan alai duduk di bata papi doni di bata adulas nyirohai sian Libanon tutano bakal-bakali sian Saron sian Karmeli di papida di bata tu hutana halongonanina jadi kemasyuran kesejahteraan adalah janji Tuhan kesuburan adalah janji Tuhan di som mamang dot inang marsaringar suara ni turpuk di bagasan tikion parulopolopo ni menyeluruh di bata dakola tu jolma hidup baina molo menyeluruh doi di bata tu hita jolma di palua nani toruan ni dosa alam sekitar pe iko di bata marulopolop jalan mari dede alani molo di bata songoni tugas tampe iko pe baru hodo na tinopan di bata iko menjaga alam na nilehon di debata do asa dohot nang alamon
dohok portibio mar surak-surak. Daku tamang dot inang. Nah di hari Jumat, Kamis Jumat, soi nama panas di matani hari ti, tulpronom dirajat. Ai binai PAC Ariane kipas AP dangbe. Jadi hati-hati yang maka amang dot inang hati. Biasanya alani panas nyarion mapakor di mawas ujungnya si masihol meminum es. Itu kan saya neng minum nangga 5, dung minum nangga lian nong HP marpu mahita di gereja tanggal 24, 25, 26, 30 sada tanggal sada lau berkunjung tu jabu ni keluarga. Ba minum natabuan nong minum makan ngali-ngali kan. Loja panas minum ngali-ngali gudang manong na orang sehat. Ujung nanong Roma alakan waing didok hobar tu ingot-ingot ni pemerintah nga mulai conok muse COVID. Dai do adong manong akana batu Roma dongan na isaping na idok mah depakakko bah mulai manong saling curiga. Alaulan na batu dongan na idok muse manong demam kan depakajo bah mulai manong saling curiga nong ujung nanong tong mamangurui parsauran. Amang dot inang hatani debata di bagasan tikyon. Molo di lehot debata do barita na ulit ka alam na tinopani debata. Hita pe ko merawat do. Tu jadi-jadian ni debata. Na tinopani debata. Pinomat ati amang dot inang molo dangadong pe alaman ni jabuta. Pinomat adong bunga apala molo subui sapot tulupot. Daido tarilala dui. Lahu mangurupi perputaran yak kaudara. Asabui hita dohot dilas niroha, dohot akka lingkungan tape dohot marlas niroha. Napa duahon? Marhitihatan ni debata di bagasan tikyon, isema na dipalua, manang isema na pinamalum ni debata. Di ayat tulu, dok kamu matu akka parroha na tahutan. Pirmato dimuna dek tolu parguguy hamuma tangan akan nadau jala pahot tamuma akapat na teluk di pamalu debatado hita sian parsahiton secara fisik pe sumber ni hamalumotah sumber ni penyembuhatah hahisarotah sian debata. Hidup ben namang do inang mola dong di bagasan tikyon akanong marsahit manahon jalanunga pola maceposa di bagasan tikyon unangi mangojar lao tu datu unangi mangojar lao tu akka alternatif agor nape alternatif pilihan doi dang mano tuhoni unang muse akka pertiga-tiga laho mengalului pelaris unang mamuse amang dot inang diakka nagali gabe marungutungut tu debata di tonga-tonga ni akka parsahiton ni daging pamatang dilihat debatado ala ibana do mual ni hamaluman deido hatani edeta amang dot inang di bukit di nomor 452 naro pandau ni boloni ima Tuhata Yesus di daun nina marsahiti hisar di bahen Yesus hisar di bahen Yesus. Boido adong dokter dalam ni debatadoi. Boido adong nang bidan dalam ni debatadoi. Alai salhutna mual nasiat debatado. Ido benna molo merdalap yakka pangobation na tajalo sian akka medis nang tapangido tu debata pasikopon di debata salhutna hamalumon na rotu pamatanta ditikki parsahiton. Atong buhado HP molo nga sape marsahit na manaw nung nga palaliling iba na marsahit porludo hamalumon ale molo tung pedang pitor songon na hinirim ni roha fisik malum sikop iba na ale pangidom manang tu debata hahisaron ni toddi
asa pir todi lahu madalani parsahitoni amang dot inang dihatani debata di bagasan tikyom tangan yang lemah yang tidak mampu melakukan apapun karena beban berat, lutut yang goyah didok nakin telut lutut goyah molo lutut goyah dang holan alani asam urat dang holan alani nadong tersumbat dada holan alani saraf kejepit dada holan alani kecelakaan dada holan alana natinggang ibana alai boy do pakoron ni molo di do pak na telu boy do alani pikiran nama cerocok situ tu ope dia rao debatado rotu debata molo labak pe molo lumeleng pe ale marsiajar do hita sian akatoko alkitab taingot mamang dot inang taringot tu si Elizabeth adalah istri seorang imam yang ada di bait Allah. Zakaria adalah imam di bait Allah. Itu berarti amang dan inang dekat dengan Allah. Allah dung matua pe asa di jaluna sida. Jalabakan mereka tidak pernah memikirkan roda pedak dana di tiki matua nasida. Elizabeth adalah gambaran seorang ibu yang berdoa tetapi tidak langsung diberikan Tuhan apa yang dia harapkan. Alebuhadu nasida marsiohot majalo pasu-pasu ni debata anggo di pikiran ni jorma umur na terlambat doi. Alebuhadu debata manggui olop-olop na buhadu nang si Elizabeth marede ibana si pata songni donggolu na manginang lebat si pata olodo heranang dang ngaputus harapa beto emak molo dilihat dia Tuhan emak molo sudah dilihat ya udah jalan aja. Ngolo si patah songo di bengoluan. Ngolo bedang dang penikiran be. HP ditiki dang penikiran. Roy bana topu songgot roha. Jala oli iba dang mampu madok be. Solan madok amang Tuhan. Mau lihat tema Tuhan. Alani dia raun hata ni dewa tadi bagasan tiga. Mari belajar dari Elizabeth. Orang mungkin sudah mengatakan, bah si terpei madok beho adiga mai. Ala se berjuho martuan. Dado honon namara mungkin songni. Buah si Maria. Ina ni Yesus sih. Anak boru ibana. HP di palos debata ibana. Di jauh debata ibana. Gabe haboran di pasu-pasuna. Tubuh Yesus yang ibana. Anggo sian sahala parpun ibana anak gadis ibana. Nga dirajami. Nga hona uhumi. Alai do ibana do uduk do ibana tu sakap ni debata. Belajar tunduk kepada rencana Tuhan. Idu mambak kita malum di ngoluta. Na parpudi mamang dot inang marhiti hata ni debata di bagasan tikyom. Marhiti hata ni debata siya dia mahita di pamalum. Di ayat 4. Dok kamu matuaka parrohana tahutan pir mato dimuna. Unak kamu mabiar. Ida madebata munai romar tubulhon dohot mamaloson rodu ibana tongon palua hokamu. Jadi mulu didok akka parrohana tahutot di bahasa Indonesia didok orang yang tawar hati. Nah pasti amang dot inang hiado hita tawar hati. Sedangkan sahalak ina tu amata tu keluarga boy do tawar hati. Buasa olo ina saya sip di tongan ibagas boy sampai merminggu-minggu. Tawar hati. Dohononna di tonganiru adong perasaan di dirina dang nasoguruhana tidak benci tetapi sudah tidak mampu dia untuk bertahan. Tawar hati. Jadi dang na benci ibana alai heran nasu mampu ibana bertahan. Hidupen na boy do sahala ina meninggalon keluargana karena dia sudah tawar hati. Hambar. Dangadong rasa manis, dangadong rasa asin, dangadong rasa pahit. Merdos to sude. Di tongan kareju pe boy do songoni. Nang ditinggalhon borat dang robian dong gaji.
Dangan dope karejunasi. Na penting ni ulahom ma. Ahana masa ni ulahom ma. Na mardong api boy do tawar hati. Sian na kompakian. Ale dong madibahin acit roha. Mermusuh dono dang. Alay sisip ngali-ngali. Dison amang dot inang nabuy masa dui dihita salhutna. Didok musti tawar hati. Ini juga menyangkut tentang ada takut. Ada takut alania kana masa di bagasan ngoluna. Alani dok ni persoalan. Atau hatinya tidak memiliki rasa apa-apa lagi. Ya duhita songon yamang dot inang. Tidak memiliki rasa apa-apa terhadap kehidupan. Boydo alani pikiran, boydo ala palu jahu, loja pamatangna alina ngirina, loja tordina. Boydo muse ibana dia dopi al adong kegagalan manang dibereng ibana ngoluon hanya rutinitas. Mati takut. Hidup juga takut. Alam merdalan ngoluon rutinitas terus. Nabui masa dui dihita salhutna. Jala boydo tawar hation ala taulahon naso tahalomohon. Jadi terpaksa hita. Alani dona didok hatani dibata di bagasan tikyom pirmato dimuna unak kamu mabiar. Jadi di bagasan ketakutan ya duduk sonon amang dot inang jol hitan nuang tadu pido takut mati ala gudang warisan tuise menong pabagio nonon adong dope dang sempak dope lau tu jabuni hule dang bina dope sonang anak koniba dang boy dope na di bayan sonang inata ala gudang dope mangihoti takut mati ala takut mangulu perong do mabiar mangulu ala ni tekanan-tekanan mo. Jadi orang yang takut mati dan orang yang takut hidup ini adalah orang yang terlalu berserah terhadap dirinya sendiri. Apa naking di pasahat dot hita amang dot inang pasahat masal hutna dalam tu Jehovah. Ido di bama hata di marsarir mahata ni debata di bagasan tikyon orang yang tawar hati dalam kehidupannya adalah orang yang tidak bisa berbahagia. Anggo si Paulus ido ibana dona di 2 Korintus 4 ayat sadai. Dang merna loja hami. Menolak loja, menolak takut. Jadi mau lonota. Ikot tatulak do lojai. Ikot taalo do roha biartai. Ale bohama asa bui taaloi holad di bagasan Kristus do. Ahmad didok dia sapulamang dot inang sonom. Jadi mulak masugut halak akana pinaluan ni Jehovah. Jala Maria iya rotusion. Jala halalas ni roha saleleng-leleng na di atas ulu nasida. Dapotan hilas dohot las ni roha nasida. Ale maporus ma anggo arsak dohot hoi-hoi kembali kepada Tuhan. Hola di bagasan Tuhan ido hita dapat olop-olop. Di Yesaya 40 tabu di doksong non amang dot inang ya terbusadai alai akana marhapo satu Jehovah maruli hagogo mardapot gabe marhabong nilali laho manaik marlojongi nasida dangolo loja mardalani nasida dangolo maddate ima na dijalo niaka na totong satia marpos ni roha tu debata dang marnaloja lam matua pe lam jonok pe sahit alai ala marhaposan tu Jehovah hamonak konon nadoi di pasikop doyan dong di pesta Natal ala niya mang dot inang maluliling pernong mulak ati amang inangkan sa gerejon ala niya kalatihakur unang gabi dang rawan nong di tanggal 24 ikos sikop datong kan sikok di peren apesada 2-3-4 ikos sikok ma di Natal 24, 25, 26.
Jika torok dan kita tong di tanggal 26 asa si koplas ni rohata. Saya dipergugui Tuhan mahita. Salhutna. Di nanilihon na tuhita pakirimon. Yesus si anak ni debata. Roma no muhita. Amin martangi yang mahita. Alia manami na di banu gijang mauliate doh puji-pujian di pasahat rohanami tuho. Di holongan ni rohamna somarna sudah di ngolunami. Mauliate mamang nabasa di pasar ho barita nauli tuhami. Salhutna hodo debatani hatuon nami. Hodo debata na mangalihub baga-baga haluan. Na paluaho kami sian hisap-hisap ni daging nami. Paluaho kami sian dosa do sian natinaruan ni hamatia kami. Mauliate madiasi ni rohami. Saya hokop mahami salhutna nang sudiruas ni huriam. Pasu-pasu madi tongani keluarga di rumah tangga. Di tonga-tonga ni pergumulan, di tonga-tonga ni ilu-ilu nasida, di tonga-tonga ni hagaleon nasida, di tonga-tonga ni akapakirimon nasida, rabdoto nasida mang nabasa. Salehom magogo di akan nagali, salehom ma lasniroha di akan marsak. Saya pulo Tuhan debata, natariluilu alani namoding keluarga. Wa kami akaruas ni huriam na marulang tahu di bagasan tikyon saya guhi malas ni rohana sida ala hodo amang nabasa mual ni nasana adong wa kami manang akaruas ni huriam nagale di bagasan tikyon ala ni parsahiton di pamatang nasida ima natades togu inang nyonya si jabat boru si tumorang dohot inang nyonya situa siahaan boru tapu bulun na tongo di rumah sakit di bagasan tikyon asima roham dawani ma Tuhan saleon hambalumon papir to di nasida mologali nasida salhutna aka perayaan Natal dan yang berlangsung dope di hurion di bagasa saminggon saya pergugui masudi perhalado ni huriam jalarta sudi ruas ni huriam maka mulatehon dengan dibasam nang sortu portibiom marhiti hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus si palway. Mulai ate mamang nabasa. Hu pagong bokam mangulunam tuho. Sesama dosa nami asatung tamaham gaya yanakonmu. Mangasahon Kristus Yesus martangya kami tuho. Amin. Talas somahatan ni debata marhiti na maridihita huhut pasahat pilihan.
Pilihan nami Tuho, saya jalo mai gabe uap na khusus di julum, pasu-pasu mai jala ramoti, asahu parhasia kami pilihanon, pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami para siroha, hasangapon hamuliau dohot puji-pujian madiho ro di saleleng ni lelengna. Mauliate marohanami diho ala ni asini roham, dohot holong ni roham. Adi suruh hodo anak muna sasadai, asamalua na ginonggomam musia dosa nabe. Namarlas ni roha dohami nuaing di bagasan hasarepon ni roha. Marningot haroro ni anakmu dohot hapapatarna tulia portibion. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni debatana mangolui. Pinuji maho ala ni asini roham, ala dipatutoruho dirim. Gabe saur ho tuhami jol manalea, asamalua akan pinilik musia dosa nabe. Marlas ni roha dohami nuaing, jala mauliate rohanami marningot harorom mangibati hami. Saya topot mahuriam, jala pature mai bahen ingananmu. Bongoti marohanami, parbadiai jala patiur masalhutnai. Marhite-hite sodang ni barita nauli. Asa hobas hami paimangon ari harorom nasangapi. Saya pasu-pasu mana manggonggop pami, dohok salhut raja ni halak Kristen. Saya sodangi jala pasu-pasu masalhut padita, guru, situa, evangelis, dohot akan apaturehon namar sahid. Asa margogo na sida mangaramoti huriam. Saya sungguli mahami Tuhamu bon ni roha na tutu. Apuli makan namarsak. Urupi mana targogo dohot namar sahid. Saya patiur malakani nalahomate. Asa torang rohana manopot hasonangani. Saya topot madongan nami na di haulomon. Pabicar mabarita nauli tunasida. Asalam tabah kana porsea dohot napasanga poko di ari harorom nasangapi. Amen ale amanami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya rom harajonmu. Saya saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tutodim.
Selamat Advent Madita.